Қаладымен бүргі үшкен, құлымтайдай бірге тенсіген дос бауырлар, елдің келген сұлыптас дос бауырлар отыр екен. Сол балалық шаққа бір саяхат жасап, көңіл алам сүйгілі үміттерін. Есімде балауса кез, балапан ша, жүретін өрік мейіз науатан сап, алайда бәрімізге ұнамайтын апамыз ұйқымыздан оятар сәп. Ойын түбіл тоймаушы ұйқыға да, үлкендерді дәметіп сыйсы бара. Қонақ келсе танабау тағушы еді, жарайсың деп өлең үш күйші бала. Үйде білер сөздерін мұң шағында, жөнін айтса балалар күлкі қылмап, елін жасап жүреміз ара тұра, көрші жейдің кетпеген құртын ұрлап. Есім алып отырмын бүгін бәрін, қандай еді балалық түрін дәмін, келім боп қай жерде жүр құрбымыздар байлап кеткен партаға бұрындарын. Оралмас беймаза кез балдырған шақ, шіркінай сол күнгідей мөлдір болсақ, әжеміз бәйек болып жүруші еді дастарханға құт пен май тандырмаса. Есейді бізді өзінше ескіргендей, ата жолдан адасты ешкім кермей, жаңарыңның қызықтық жылтырына кешегі естеліктер. Ескіргендей бұл күнде құбылып тұр жегі заман, мазасыз күй кешуде мезі болған, қорқамын кейінгі жас балалардан, өмір аман болған деп көңілдім.